Pomwe anthu ali ndi chidwi maka ndithu kuti amve zotsatira za chisankho chimene chinachitika pa 16 September 2025, tikhulupirira kuti ambiri malizatsi okhudza chisankho chimenecho ali nawo, komano akungodikira kuti official announcement kuti a Peter Mutharika, amene ndi mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive Party, anapambana pa chisankho chimenecho. Komano ngakhale izi zili chomwechi, aku chipani cha Malawi Congress Party nkhani imene ndithu akuonekabe kuti adakaphuphaphupha, chifukwa chonena kuti chigawo ndithu chakumawako anapitanso ndithu ku bwalo la milandu. Amene anapita ndithu kumeneko anali a Madalitso Kazombo ajatu, anali a deputy speaker aja, ndi amene ndithu anapita ku khoti kukatengati chiletso kuti bungwe limene la Malawi Electoral Commission asapitirire ndi chiganizo chofuna ndithu kulengeza amene apambana pa chisankho chimenechi. Nde kumeneko zikuoneka ndithu kuti sizinawayendere. Anauza zoti nkhani zimenezo nzopanda mutu, afune ndithu nkhani zina, koma nkhani zokhuza ndi chisankho, nde kuti adikire ndithu abungwe limene la Malawi Electoral Commission abwere ndi zotsatira zake. Koma petokayo ndithu ngati pali nkhani, nde kuti no, azipita ndithu ku bwalo limeneli. Nde zikuoneka ndithu kuti ku chipani chimenechi sanakhutirebe ndi chilango chimene anakumana nacho ku bwalo la milandu kumeneko, ku High Court ku Lilongwe kumeneko. Nde azikuoneka ndithu kuti anapitanso chigawo chakumadzuloku. Tikhulupirira kuti ambiri tinaona bwino kuti a Titus Mvalo, omwe ndithu ndi mmodzi mwa akuluakulu aku chipani chimene cha Malawi Congress Party, anali ndithu pa ground kuthamangathamanga kuona kuti apanga masamu otani kuti abloke MEC kuti no, asalengeze zotsatira za chisankho zimenezo. Nde kumeneko ndithu atapita, zikuonesanso ndithu kumeneko aomba khoma. Tatiye ndithu timvere zimene ayankhula atolankhani amene anali ku BICC mu mzinda wa Lilongwe ku main tally center, zomwe ndithu ndikusimikizira kuti chipani cha Malawi Congress Party chinapita ndithu ku bwalo la milandu kukamang'ala, akuti pofuna ndithu chilungamo nkhani yokhuzana ndi chisankho. Yomwe yangotipeza kumene, tikumva zoti chipani cha Malawi Congress, MCP, chinapita ku bwalo kwa Justice Pemba, komwe amakafuna kuti apeze chiletso kuti bungwe loyendetsa chisankho la Malawi Electoral Commission, MEC, lisaulutse zotsatira za chisankho chomwe chachitika pa 16 September, Lachiwiri sabata yatha. Koma zomwe tikupeza pakadali pano, malingana ndi kubwalo, zikumveka kuti Judge Pemba walola kuti mwina pakhale kumva mlandu, koma zoulutsa zotsatira za chisankho zipitirirabe. Ndiye tikhale tikuzukuta bwino lomwe pomwe tikubwereranso ndi 2025 elections coverage continuity non-stop kuchokera kuno ku National Tally Center mu mzinda uno wa Lilongwe, kuno ku BICC. Breaking news pamenepo, nkhani yomwe yangotipeza kumene, kuli zochitika kumabwalo. Tikhale tikubwera bwino lomwe ndi akatswiri athu olemba nkhani komanso kuzukuta kuti atifotokozere kwenikweni kuti chachitika ndi chani tikangomaliza nkhanizi. Ndiye Chabwino, tazimvera tokha pamenepo mmene akusimikizira kuti ndithu amene a chipani cha Malawi Congress Party anapita ndithu ku bwalo la milandu kuti akatenge injunction ndi cholinga choti a MEC Annabel Mtalimanja asalengeze zotsatira za chisankho chimenecho. Komano ndi chifukwa chani amene a chipani cha Malawi Congress Party akupitiriza ndithu kulimbikira mtunda woti aulibe madzi? Chifukwa potenga ndi mmene akumayankhulira amene a Annabel Mtalimanja, amanena zoti ngati pali madandaulo onse asanalengeze zotsatira za chisankho zimenezo, ndikuti awawunikira bwinobwino, aona zoti madandaulo amenewo ali baseless kapena ali valid, ndetino apereka ndithu chigamulo, apereka chigamulo maka ndithu chokhuza ndi madandaulo amenewo. Komano potenga ndi madandaulo amene ndithu a chipani chimene cha Malawi Congress Party amabweretsa, amaoneka ndithu kuti amasowa umboni weniweni. Ndipo potenga ndi mmene amayankhulira amenewo a Justice Annabel Mtalimanja, iwo ndithu amayankhiratu maka madandaulo amene ndithu a bungwe limeneli, maka a chipani chimene cha Malawi Congress Party, amakhala ndithu akupereka, maka pamene atola nkhani amafunsa ndithu amenewa zokhuza ndi madandaulo amene anthu amenewo amakhala ndithu akupereka, maka a chipani chimenechi cha Malawi Congress Party. Komanso kufika mpana padakali panopa, sitinamve ndithu mawu ena aliwonse kuchokera kwa a Lazarus Chakwera, amene ndi mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress Party, yemwenso ndithu ni mtsogoleri wakale wa dziko la Malawi, maka potenga ndithu kuti ambiri akhala ndithu akupempha amene a Lazarus Chakwera kuti ayankhulepo ndithu kufunira mafuno abwino a Peter Mutharika, maka posatira ndithu kupambana kwawo pa chisankho chimene chinachitika pa 16 September 2025. Ndiye potenga ndithu ndi anthu ena akumayankhulira, akumaza kakamba kuti ku chipani chimene cha Malawi Congress Party anthu ake akuoneka ndithu kuti samasata ndithu mfundo za democracy, makamaka ndithu akuluakulu aku chipani chimenechi, chifukwa anthu ena ndithu akumabwera kumafotokoza, maka ndithu amene pa ground, anyamata ndithu pa ground osapota a chipani chimene cha Malawi Congress Party, akumanena zoti ndikwabwino kumavomereza ngati mfundo, maka ngati njira imodzi yofuna ndithu kusata mfundo za democracy. Zinthu zikavuta, vomerezani, tiye tivomereze zinthu sinachite bwino, utsogoleri wathu sunachite bwino. Koma pali ndithu anthu ochepa chabe amene akuoneka ndithu kuti akuopa kuthiridwa zingwe, ndi chifukwa ndithu akuyesa kuphuphaphupha, kulowera uku, kutani kutani, ndi cholinga choti mwina mwake zinthu zitha kuwakomera. Koma ndimene zinthu zafikira panopa apa, pakunena zona ndithu, ng'ombe zinayang'ana ku dustbin, palibenso china chonse chingasinthe yayi. Nde kaya ndithu munadya ndalama za njanji, chifukwa ndithu ndi zimene zimakhala zikumveka kumene kuti ena akanatafuna ndalama za njanji. Komanso paja a chipani cha UTM, mtsogoleri wa chipani chimenechi, masiku angapo apitawo ananena zoti afuna chilungamo, makatu nkhani yokhudzana ndi imfa ya malemu a Saulos Chilima, amene ndithu anali wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko komanso mtsogoleri wa chipani cha United Transformation Movement. Ndi anthu amenewa akuti afuna chilungamo pa nkhani imeneyi. Nde mwina mwake ena ndithu akutenthedwa, akudziwa zona kuti zikamba kufukulidwa zimenezi, anthu amenewo ndithu akapezeka kuti akathera kumaula. Mwene maganizo pa nkhani imene, pamene tikuona kuti a chipani cha Malawi Congress Party athamangiratu ati ku bwalo la milandu, kumene amafuna ndithu kuti akapeze chilungamo, maka kuti potenga chisankho kuti chikuoneka kuti sichinakomere mbali yawo. Ndiye kumeneko akuoneka ndithu kuti auzidwa kuti abwerere, nkhani yokhuza chisankho ikambidwabe ya milandu imene akadandaula kumeneko, koma abungwe limene la Malawi Electoral Commission apitirire ndithu ndi kulengeza zotsatira za chisankho zimenezo. Ngati maganizo amenewo alipo, mutha kutifotokoza comment section. Koma tikamapereka, tikumbukirenso kulemekeza maganizo anzathu. Tisayiwale kupanga like video imene komanso kupanga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18, ndi cholinga choti nkhani zambiri zikamachitika ndoti zitha kutifikira.